sangko Melayu Sakironyo Cino Belai sifat peniru jangan dipakai Nande orang kini ganti andai-andai dibantu ala besi pului dan ala debadarai Ladi jalilkan bilal wai abang tak pandai disuruh akan imam ladi Fatihah tak selesai dan saruko Allah rasi kalim buai lima manji tahu la turun tak pandai ya kalubu tara dumai kai sahabat yarati kolan saudaro kolan badati memang pembukalan nyotako iyo bilang lade tadu memang iyo si ugilamu iyo sabanala denyo ranca iyo dipandang lanyong mati iyo bilang ade katigo aki suwa sadang bataraju antara di kami anta sampai anta kadigo Zulfitrika YouTube channel. Dua. Mari dia dimainkan. Nabi Allah kita Nabi Muhammad, pangulu kita wahai sahabat tolan saudara, assalamualaikum ya ikiwani. Ai dengarkan kiasan kepada mandiri kullu nafsin saikatul maut. Setiap-tiap nafas nyawa menanggung
sakit jauh mati indaklah dapat dipandang lain. Elo laki ni bakiro-kiro hari kiamat dapat bila tiba zaman berubah dari nan biasa matahari terapi daripada matinya mangkol turunannya nan Tangkas kayu-kayuan sampai mukape di pusing angin tarabang kate sawakatu itu dah jalalape kamandayo insan bagage-gage. Oh alam lakalam nyawa berare tidaklah dapat mai mau mandi. Alam mulai alam parang berjumpa bumi nan lebar binyo pijak. Hai mata Madinah hanya nanti dak Baitul Muqaddis 10 sawatu dajal tadape lalu ke situ ada sebabnya mangko begitu. Malaikat mambe beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri. Ale mulai langguru mati tobat nanti jadi tari mulai eloklah tobat di zaman bakini. Nah jangan menyesal kemudian hari bagi itu anda anyudi itu lah dipahami. Salamai kita Zulfitrika YouTube channel.
ilallah Allahu kami carilah di mana ada hilangnya dan ya mulai alaiyo di anak kami japu di mana ada tinggalnya dan ala Allah agai ya mulai dari hati suara derang bari laiban namula dengan ilallah ala Allah dari kami lade badu lade ya mulai ayam mulai dari berdi akaka lade ko lade namanya lade nanillallah ala Allah annagai mukadimah dari kami badu sebagai sambungan enam putus baca oh dari mari lai manya jika sapatah la jodoh sekarang la pengajian memang penting la pada kita penting lah sekali dan di bidang la di agama dan agama la ada istilah agama kita surahlah dan jota jalan le ada di dalamnya dalam tinggal pada kita le menyambut dengan saja dengan bismillah la dilangkah la baratam wahai le saudara yo le segala dagang cuba pikirkan duduklah seorang nasib yo kita di zaman sekarang memegang agama anak goyang anak goyang manusia galau lay tolan iwani karena le asal mulut kita jadi delay sama sobalun lahir kamu mila delay lahir kamu di rahim bundo le tampinan sunyi di rahim bundo delai kitola tola delai di situ hijau mulut tambangyo bijonan satu dari situ asalnya sama satu buah delai balung bernyawa di alam mula cukup dari Allah la delai di bari Allah kan sungguh mangkinan taga kau mengikuti Rasul kan menyembah Allah delai sesudah itu apa terjadi la delai apa terjadi sama solah illa kita kabumi kita lalu delai semua sekali la itu deolah setan pilih tetapi itu tak guna disasa kan lo tak dia daripada Allah
kami patape di dalam diri kita. Sagalo umat Napode kini adalah kita lain lupakan dende. sagalo ainan mudo-mudo Di dalam Al-Quran ado tarkato wa aqimu sholata itu datonyo ketika mulai akan sembahyang nenai dalam mula waktu malam dan siang oleh tetapi kini kebanyakan kita babu sembayang dalai sangil derajinyo ada sembahyang apakah samonyo kajilah cukui sado itu sado babu sembayang sangil rajin letakkan baju di sandang kain timbul di surau curi tolak lain itu keraju sepanjang musim itu nan banyak di zaman kini awal sali nanjenyo hati barapotun dua batamu mudokan oleh sajo purun mendalar dikaji oleh begitu bini oleh nan kebanyakan barapun nyotaku kalau berjalan sembahyang di buwe tiruan nindal babesok ujung meja sagalo dalai handai dan tolanku kaji yang sunan mencoba lalu sagalo kapandaian nian abaguru janganlah sifat paniru-niru dalai sifat paniru olah cilaku badan jangankan Allah firman Tuhan olah al-munafiki oleh pulau tambahan iyo sifat paniru munafik hukuman sifat paniru sifat cilaku elo la di luar la di mirik sajo intan bermako isi di dalam elo yang timbago di sangko Melayu sakironyo cino delai sifat paniru jangan dipakai inan de orang kini ganti andai-andai dibantu ala basi pului dan ala de bagarai la dijalilkan bilal wai abang taat pandai disuruh akan imam la de Fatihah tak selesai dan saruko Allah rasi kalim buat ai lai mamanje tahu la turun tak pandai ya ya kalu tara dumai kai sahabat lardi kolang saudaro esok ala pengajian sekian dibaca sekian dahulu kami badu oleh baru buang laju hari oleh samakin pagi juo iyo dilan ya subuh laju kalau iyo la dikiro kanan dicari olah dimaka elonyo iyo di manula ka elo nyola dini buku la basamu olah denyo kadi rekan kitola memanglah sudahlah denyo nyato iyo di alamanya bangla da curi tola di buku la basamu bila denyo alamo itu banala dinamo iyo di dalam larang kala anik la janji iyo la de malai bapa kita ala denyo kito bana itulah dinamo iyo memang syarat bila desa puluh kali tune bana acaranya akan yolah beliau lenyonan iyo acara lah malam nanko
iyo sajalah daripada sanjung memang kan sudah nandelanya tu. Iyo dia lala de manaji, iyo la desa la bantajako, iyo la desa sudah itu alami nomba samo-samo. Iyo sesudah la denyo itu, iyo radang la denyo pulo, iyo di mukul bersama. Iyo bilang la de kado, memang iyo si ugilamu. Iyo sabana la denyo ranca, iyo di pandang la nyomati. Iyo bilang ande katigo aki suwa sadang batarajo. Ada di kami anta sampai anta katigo. Iyo tindi bagitulah. Maka eloknya Iyo elo lana diyo porala denalai kagigi tigo. haji kitigo bagi bare mandaki pulo. Iyo supayo na jalla de baraso iyo di pangkatan lingo. Maka di pursa kalau tungsak nala denan ado. Iyo kini baala de karanca di mano pulo ka elonyo. Ada nyomi mangarekan kami memang la denan nyati. Iyo alla mama sangan na irama la di mukola de basamo. Iyo tan kulenyo kami la delai tidak la de kalupo. Baru pungari la lari duo la lari bagi sadari sanjo irama kasih dari kola de namonyo. ibo di kami la pandai pulo Sayang sakit belain caronyo. tiang pulang gel yang kapalo Oh, sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? sadarkah anda ini kan kemana Tididi, tididi. dilahirkan ke dunia untuk apa Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. untuk surga atau untuk neraka Silakan pilih mana anda suka. Sadarkah dirimu wahai insan? hidup ini hanya bagai titian Sadarkah dirimu wahai insan hidup ini hanya sebagai titian antara hidup yang kita jalani dengan alam yang sedang kita ganti. Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda ini kan kemana Tididi-didi-didi-diu. ke dunia untuk apa Untuk surga atau untuk neraka? silakan pilih mana anda suka Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. sadarkah dirimu wahai insan Tididi-didi-diu. ini hanya bagai titian Sadarkah dirimu wahai insan? Hidup ini hanya bagai
Inilah hidup yang kita jalani dengan alam yang sedang kita nanti. Oh dan itulah irama dan mululah para tamu Dari sembuangan lagu itu nak putus sejak Iyo kini baala de karanca di mano pulo la ka elonyo ko laya do la dewa ka tu tolong de la samboyo di malam yola di nyonan ko lejo kalau layo di kami Zulfitrika YouTube channel. rasanya lalai ba ibarat iyo bajalan Allah jauh iyo rasulnya Odelai panelai yo la data le kapuchoni yo la dibo odelai panu la iyo la tabi kaci pua pamenan mani la kuci kapamenan katu iyo sudah la de mangato memang sama jala da ulunya Sirawi ate karambia ba aja kita kamanjulunyo datang memanggil ba aja kita kamamujunyo